Нилъер киналго чиясул кӀалдиб гьитӀинаб къоялдаса ругьунлъун букӀуна хирияб Къуръан гьиндарин абунха. Цинги хиралъи, Къуръаналъул хиралъиялъул даражаялъул гӀурхъи нилъеда чӀвазе кӀоларо, доб Аллагьасул каламилаги абун танани гуронани. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Къуръаналъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ бицараб хӀадис буго: щив чи вугониги, «من قرأ القرآن», щив чи вугониги жинца Къуръан цӀаларав, «ثم رأى», цинги гьесда хадуб бихьанани, «أن أحدا أوتي أفضل مما أوتي فقد استصغر ما عظمه الله تعالى». Щив чи вугониги жинца Къуръанги цӀаларав, гьеб Къуръан цӀалун хадусалалъ, гьесда цо щив вугонаниги, жиндаса лъикӀаб жо досие щунилан гьесда бихьанани, гьев вугила Аллагьас тӀадегӀан гьабураб жо гӀодобегӀан гьабурав чи. Кинавниги вокьарав чи Къуръан буго потолок цӀалиялъулги, лъикӀлъиялъулги, даражаялъулги рахъалъан. Гьединго Къуръаналъул хиралъи чӀи цоги хӀадис буго аварагасул расам: «ما من شفيع», гьечӀилаха шафагӀат гьабулеб жо, «أفضل منزلة عند الله من القرآن». Цониги шафагӀат гьабулеб жо, доб ахираталда нилъ хвасар гьабулеб жо, даражаялъул рахъалъан тӀадегӀанаб гьечӀила Къуръаналдаса. Къуръан бугила ищун тӀадегӀанаб, «لا نبي», ила, я авараг гурила, «ولا ملك», я малаик гурила, «ولا غيره», гьел гурел цоги жоги гурила. Гьедин тӀадегӀанаб жо буго Къуръан. Нилъее ахираталда шафагӀатги гьабулеб. Щияб хӀарф долъул, мисалалъе, цо хӀарф цӀалун, 10 даражаги букӀунеб чиясул. Мисалалъе, цохӀо АлхӀам цӀалулаго чияс, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим»алдаса добе щвезегӀан. Гьанчи АлхӀам цӀалиялъул 100-ялда 54-ищ, 55-ищ буго гъолда жаниб хӀарф. Чиясе 1500 кири щолеб жо. ЦохӀо лагъаб АлхӀам цӀаланани, гьагъадин тӀадегӀанаб жо буго Къуръан. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن». Ищун тӀадегӀанаб гӀамал, гӀибадатила жиндир умматалъул قراءة القرآن, Къуръан цӀали бугил. Гьанчи гьадин тӀадегӀанаб жо, мисалалъе, нилъеда лъала доб жавгьар, якъут, цинги месед, серебро, гьадаб жо нилъеда лъала багьа тӀадегӀанаб жо букӀин. Багьа тӀадегӀанаб бугонагӀан, цӀунулеб къагӀидаги хӀалтӀизабулеб къагӀидаги долъул батӀаяб буго. Мисалалъе, жавгьар, доб алмазха, бриллиант, цогӀаги чияс бихьани доб хьитил тӀогьибги лъун, ялъунани хьитидаги чӀван, хӀашутлъан добго винлъанхъула дов. Ялъунани доб магӀалъул бакӀалъ хьитида гъоркь добги лъун, къищдон гуртӀизейила, алмаз я месед хӀалтӀизе гьабул букӀунар. Добала габуниб, добала килщида, цинги гӀиналда делизабула доб. Долъул доб тӀадегӀанлъи бихьизабула. Мисалалъе, бахъун лъугьараб мехалъги, босун лъугьараб мехалъги, доб гьениб кӀалтӀаги лъун толаро доб. Доб лъолеб хасаб бакӀ букӀун. Гьададинаб отношение ккола, диналъул вацал, гьадин тӀадегӀанаб Къуръаналдехун букӀин. Къуръаналъул, мисалалъе, аят буго, нилъеца магӀна гьабун тела. Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб, жинцайилаха рещтӀанила гьеб Къуръан. Жинца цӀунизеги бугила. ЦӀунизеги бугила. Аллагьас цӀунизе тӀаде босараб жо, гьалда нилъее расги гьабизе кӀоларо зарал. ГьабсагӀаталда босанани, гьаб цӀунун буго. ЦӀунун букӀинчӀаанани, гьаб дуниялалъул рокъовгощинав жугьутӀасул бетӀер бекула буго, Къуръаналдаса цохӀо хӀарф хисизабизе къваран кӀолар. КигӀан ургъанги кӀолар. Хисизабизейила лъугьаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀал гьикъун абуна гъосалалъ къурайшиязул дол мушрикаде, биц ургъейила ххелда релълъараб цохӀо аятцин, бащдаб аятцин ургъейила. Нужеда ургъизе кӀвезе гьечӀилаги абуна, кӀал гьикъун абуна. Гьагъадлан цӀунун, Аллагьасги цӀунун, гьадина адабалда щвана нилъехъе Къуръан. Гьалъул цӀунизе кколел хасал хӀукъукъал рукӀуна, нилъер дагьаб цо нахъе ккун ругелха Къуръаналъул адабал. Мисалалъе, Къуръан босун чи жаниве вачӀанани, лъикӀаб буго тӀаде рахъин. Къуръан жанибе бачӀина. Щай тӀаде рахъунел? Аллагьасул каламлъи. Къуръан бокьо-бокьохъе гьанибе добе рехунги толаро. Къуръан мисалалъе босанани, регулеб бакӀалъ Къуръан толаро. Къуръан лъолеб бакӀ букӀуна хасаб. Дов нилъеда лъалеб жо буго дол, нилъед киназего машгьураб жо буго, бицунги лъалеб, цинги доб кинабадасанги цо-цоял кинабахъги балагьула, Османская империяйилаги абун. Дов гӀусманиюназул, дозул къиса щиб букӀараб? Жиндирго устарасухъе вачӀарав дозул кӀудияв эмен, гъосда бихьизабун буго, мун гьанив вегайин къасейилаги абун цо бакӀ. Гъов вегизе жаниве лъугьунго гъов. Гъов жаниве вегизе лъугьараб мехалъ, гъов устарас хӀалбихьизе гъов витӀарав чиха гъов. Гъосда гъоба къадалдаги бан уголалда Къуръан батун буго гъосда. Гъоб Къуръан гъоба батараб мехалъ, гъосул Къуръаналда цеве вахъунги чӀун, гӀодов кӀун гуро, диналъул вацал, вахъунги чӀун, гъоб сордо борчӀун буго гъос. Гъосул адаб цӀунун Къуръаналъул. Гъосде абун буго гъосул устарас, нужеенха щияб сагӀат рикӀкӀун, 100-100 сон гьаб ханлъиялъе кьезе бугин. 600-ялда, гъос 6 сагӀатги хадубги гъос рарал гьагъазул, гьагъал инсуца. Гьагъара рарал, Къуръаналда цере вахъунги чӀун рарал сонал рикӀкӀун, дуниялалъул рокъоб бищун къуватаб империя букӀан доб. Доб щай дозул инсуца Къуръаналъул адаб цӀунун. Лъималазул заслуга гуро, досул. Гьадинаб тӀадегӀанаб жо буго калам. Нилъеда гъоб гӀемер бицуна рагӀуна Лукъманул ХӀаким, цо-цояца авараг вукӀанила абула, цо-цояца хӀаким, хӀикматалдалъун кӀалъалев чи вукӀанила абула. Лукъманул ХӀаким вукӀана гӀадатияв чи. ГӀадатияв чи. Лукъманул ХӀаким доб даражаялде кин щварав? Лукъманул ХӀаким вукӀунго ина. Гьасда батун буго, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀимила» хъвараб цо тӀамач батун буго хӀашулъеги рехун. Гъос босун гъобгун, бацӀцӀун гъобгун, жиндихъго бугеб ахирисеб гӀарац, цо диргьам батаниги, динар батаниги, щиб батаниги, добги кьун, долъие рамкаги гьабун, жиндирго къадалда бан буго доб. Гьадалъул адаб цӀуниялъ хӀикматалдалъун кӀалъазе лъугьунго доб. ГьабсагӀатги Лукъманул ХӀакимица бицанщинаб жоялъулги, абунщинаб жоялъулги долъул отчет гьечӀо. ХӀикматалдалъун кӀалъан. Къуръаналъул адаб цӀунун, диналъул вацал. Гьаб Къуръан, мисалалъе, чияс цӀаланани, чиясул букӀуна хасаб адаб, гъо чи вукӀиналъ гуро, диналъул вацал. Гъосул рекӀелъ Къуръан цӀализе лъалеб цо определённый ГӀелму букӀиналъ Къуръаналда хасаб. ХӀафизал рукӀуна, дозул даража щай тӀадегӀанлъараб хӀафизазул? Дозда гъоб тӀадегӀанаб Аллагьасул калам лъалеб букӀун. Гъоб калам рекӀелъ цӀуниялъ дозул даража хасаб букӀун. Къуръаналъул тӀадегӀанлъиялъ. Щив имам вукӀарав ракӀалда гьечӀо гӀалимзабазул, мисалалъе, би, нилъеда лъала ахираталда доз хъвараб гӀелмуги, шагьидзабазул биги, дозул щакъи цӀала, доб щай дозул доб даража додагӀан бахараб? Къуръаналдасан босун гӀелму букӀиналъ дозулъ. Аслу Къуръан гьечӀей. Абу ХӀанифа щукӀарав, дида нугӀлъи абиларо, нилъер ункъабго мазгьабалъул цо имам. ГӀодов кӀун дарс кьолев кӀун гъо. Досде аскӀобе бачӀун буго скорпион. Скорпион аскӀобе бачӀинаго, гъо мутагӀилзаби гъом нахъ чӀвазе лъун руго. Гъос абун буго, биччан тен жи хӀибго. Биччан тун буго скорпион. БачӀун гъосде аскӀобегун, хӀанчӀун буго гъосда. Скорпион хун буго. Скорпион щай хвараб, диналъул вацал? Скорпион хвана, диналъул вацал, Къуръаналъул, аслу Къуръанги босун, досулъ доб камилаб гӀилму, гӀалимчи дов вукӀиналъ. ГӀалимзабазул би загьру бугила абула, доз хӀанчӀаниги, дозда хӀанчӀаниги холеб. Скорпион хвана. Доб жо буго, диналъул вацал, доб Къуръаналъ тӀадегӀан гьарун дов гӀалимзаби. Гьелъ гӀалимзабазулги ккола адаб цӀунизе Къуръан жаниб букӀиналъ. Амма Къуръаналъул адаб танани, диналъул вацал, Къуръан инжит гьабунани, долъул кутакаб баракат гьечӀолъи бихьула. Наслабада бихьула гъолъул баракат гьечӀолъи. Къуръаналъул, мисалалъе, гьаризе кколел хасал адабал цо-цо жал нилъеца рицина, загьиралда цӀалулаго гуре. Гьадинго Къуръаналъул цӀунизе кколел адаб. Къуръан нилъеца гъолъул даража бицана. Даже Къуръан лъалев чиясул даража бицана нилъеца. Гьанчи Къуръан кодоб кквезе кканани, цӀиналдаса гъоркье кквезе лъикӀаб гьечӀо Къуръан. Къуръаналдехун мугъ кьезе лъикӀаб гьечӀо. Адабалъан гьечӀо. Лъолеб мехалъги цӀиналдаса гъоркьегӀан ккезе лъикӀаб гьечӀо Къуръан. Рокъоб лъолеб мехалъги хасаб, я гӀемерал къуръаби ругони, полка букӀина хашиялъе, сумка абулев кӀунарелъул, цохӀо гурони хӀалтӀизабулеб Къуръан бугони, доб лъолеб хасаб сумка букӀинабила. Мадрасалде унеб лъимаца Къуръан цо инжит гьабун, гьадинаб жо гьабулеб бугони, долъухъе Къуръан кьеларо лъимахъе. Долде цо дагьаб цӀодорлъи бачӀинегӀан тела доб. ЦӀалулеб мехалъги, диналъул вацал, Къуръан лъолел, нилъер, алхӀамдулиллагь, гьаниб Дагъистаналда машгьураб жо буго къуръаби лъолел жал. Дозда лъел. Цебеги рехун Къуръан цӀалиларо, адабалъан гьечӀо. Сапаралде унев чияс Къуръан, мисалалъе, самолеталда рекӀина, цинги машиналда рекӀина, жиндирго сумкиниб лъела, дос доб ният гьабила, жинца гьаб къай-матахӀ гӀадин босе ният гьабула буго, Къуръан гӀадин гуро, долъул адаб хвараб жо ккунгутӀизеха. Додин цо щулаги гьабун, лъела дос доб сумкиниб. Рехараб жо щоларедухъ, речӀчӀараб жо щоларедухъ. Сапаралде унев чияс. Мисалалъе, сапаралда вугев чияс досул вещмешок букӀина, кодоб ккун саквайла, вещмешокалъуб лъела, жинца гьаб цо къай-матахӀ гӀадин баччизе ният гьабулабгилан абун. Додин босила Къуръан. Къуръан хъвараб жо. Туалеталде жанибе, чурукаб бакӀалъе босе бегьуларо. Къуръан хъвараб жо. Мисалалъе, цо-цо букӀуна, сабаб ккола, лъималазда бала, чӀахӀиязда бала сабаб. Дол жалазул хасаб доб рахчиха, мисалалъе, доб тӀад скотч жеманиги, умумуцани доб хӀеялъулги гьабун жемулаан долда доб хӀедул, доб хамалда хӀеги бахун жемулаан. Ну кин гьабунги, долъул, мисалалъе, отдельно букӀунеб хӀукму гьабила, додин босанани. Гьадинго цо жо хъвараб жо, мисалалъе, мугьруялда букӀуна цоясул Аллагьила хъван, бан добго ватула, туалеталде жаниве ун, Аллагьила хъвараб, Аллагь, МухӀаммад, гьединал жал хъван рукӀуна мугьруялда. Доб мугьру, диналъул вацал, туалеталде боси адабалъан гьечӀо, додинаб жо хъвараб. КъватӀиб тезе бакӀ батичӀони, диналъул вацал. Мисалалъе, я хечӀогон те доб, ялъунани бахъун кисаниб гӀаги лъе, квералда гӀаги тоге бихьуда. Туалеталде жаниве инаго. Адабалъан гьечӀо додин боси. Туалеталда жаниб Къуръан цӀализе, биччазе бегьилищха, бегьуларо, но гьаб заманалда гӀемер букӀунеб унти буго, телефоналда букӀуна Къуръаналъул доб жо. Ялъунани ясу букӀине бачӀараб звонокалда цо определённый сураби лъун. Доб жо цинги туалеталда жанивги кӀусун бачӀинаб буго асде звонок. ЦӀалула Къуръанги буго, гьанивги кӀусун гьавги вуго. Цинги адабалъан гьечӀоха. Додиналщинал жалазе цӀодорлъи гьабизе ккола. ЦӀодорлъи гьабичӀони, диналъул вацал, долъул зарал Къуръаналъе кколаро, зарал нилъее ккола. ЦӀунизе ккола, адаб цӀунизе ккола долъул. Гьединго цойги букӀунеб жо буго доб экраналда, мисалалъе, доб телефоналда жаниб букӀуна Къуръан, жаниб бугеб жоялъул нилъее аварайчӀо. Цинги, мисалалъе, доб рагьизеги рагьун, туалеталда жанив вукӀаго, доб экраналде баккизабизе бегьуларо. Досу доб бахчун букӀине ккола. Бахчун гьечӀонани, доб адаб теялъе ккола доб. Кутакалда цӀодорлъи гьабизе ккола гъоб Къуръангун связанный жоялъе. Доб Абу ХӀанифайила, гьанчи доб Къуръаналдаго релълъун хӀадисги буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьебго хӀукму, тӀаса жо камичӀеб, хӀадисадехун букӀун. Доб Абу ХӀанифаде аскӀоре рачӀараб мехалъ, Абу ХӀанифаца цӀехолев вукӀун вуго: «Нуж гӀелмудал дарс босейищ рачӀарал, нуж хӀадисалъул дарс босейищ рачӀарал?» Нагагьлъун аз абунани, жалилаха хӀадисалъул дарс босе рачӀанин, гъо мажлисалса вахъунев вукӀунго. Вахъинеги вахъун, инеги ун, чордолев вукӀунго. Чордозе чордон ретӀулеб букӀун буго хасаб ретӀел. Гъобги ретӀун, бакун, бахургун, доб махӀ гьабулеб жогун, жиндаго махӀ гьабун, тӀамун цо хасаб жогун, долда тӀадги гӀодов кӀун, адабалдаги гӀодов кӀун цинги бицунеб букӀунго хӀадис. Гьададин цӀунулан имамзабаца хӀадис. Аварагас бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьанчи нужецаго хал гьабе, диналъул вацал. Имамзабаца, цинги хӀадис бицунел чагӀаца кьучӀаб бугила абураб хӀадис, цо кӀиго-лъабго магжирасги седон, цо-цо чагӀаца абула, гъоб хӀадис гьебилаха, кинабали хӀадис бугил, хӀадисалъул понятие гьечӀел чагӀи. Гьеб жо адаб цӀунейищ бугеб? Гьеб жо буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьереси гӀунтӀизаби. Аварагас абураб жо, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абичӀила мекъаб бугила чӀей. Лъалареб жо, диналъул вацал, бицине бегьулар. Адаб цӀунизе ккола. Ялъунани абе, жив вугила, по жизни кайфарик вугила жив, жинда гьеб лъаларила. цинги гьеб агьлуялъухъ тейила. Гьеб жо адабалъан букӀунаро. Гьебила кинабали хӀадис бугила. Гъо буго цо гьабураб лъимер речӀи, цо космосалъулги бицун гаргади гьадинаб понятие буго. Адаб цӀунизе ккола. Гъозда гъолъул понятие гьечӀо. Цойги, диналъул вацал, Къуръаналдаса магӀна босараб жоялъулги адаб цӀунизе ккола. ГӀалимзабаца бетӀер бекула букӀуна. АлхӀамалъулила гьадинго хъвазе бегьулищила, цо бегьуларила абула сахаца. Гьадинго лъазе гьабейила, Къуръаналъул адаб цӀунунха. Амма магӀна бахъараб жо, Къуръаналдаса магӀна босараб жо хъвазе бегьула. Гьади-гьадинаб магӀна буго нилъер мацӀалъха. ХӀадисалъул, мисалалъе босанани, магӀна хъвала, гьадинаб магӀна бугила нилъер мацӀалъ. Ладаб жоялъулги адаб цӀунизе ккола кутакалда. Гьединаб жо кибин букӀунеб нилъер адаб цӀунизе, гьединаб жо, диналъул вацал, нилъер ассалам буго. Ассаламалъе кьучӀлъун бугеб жо буго, диналъул вацал, Къуръанги хӀадисги. Къуръаналдасаги хӀадисалдасаги босараб жо букӀуна ассаламалдалъун. Ну, магӀна гьабун хадуб бахъун. Ассалам батула цо-цо чагӀаца доб пихъалда гъоркь тӀамун батула. Гьанже гьаб ассаламалда хӀалтӀуларги нилъер лъималаца бицун лъалеб жо ин доб. Цо чагӀазул кӀалтӀа хьитада гъоркь батанила тӀамун ассалам. Хал гьабе, диналъул вацал. Гьанире цо-цо рачӀунел чагӀазул цо къайма-тахӀги жемун батула ассаламалъул газета. Диналъул вацал, доб жо буго Къуръаналдасаги хӀадисалдасаги босун жаниб жо хъвараб жо. Доб ассаламалъул ккола стопроцентно адаб цӀунизе. Доб гьабсагӀаталда босанани, доб исламалъе, дагӀваталъе хӀалтӀула бугеб жо, доб щина хӀалтӀиги тӀад гьабула бугеб жо. Неужели чиясул квер унеб ассалам кӀичӀ-кӀичӀизабизе, ассаламалъулъ пихъ жемизе? Ялъунани ассалам цо жоялда гъоркь тӀамизе? Гьедин гьеб квер унев чиясул лъалароха доб иманалъул гӀемер цӀикӀкӀелго бугебищ? Адаб цӀунизе ккола, диналъул вацал, лъималазде малъизе ккола. Гьаб жо буго нилъер исламалъул газета. Дуниялалъул рокъоб ислам щвезе гьабула бугеб жо. Гьаб жо буго Къуръаналдасаги хӀадисалдасаги босараб жо. Гьаб жоялъул адаб цӀунизе ккола нилъеца. Цо-цо чияс абула, жинцайилеб ассалам хъвазе гьечӀила, гьелъулъила помидор охцер жемизе бегьуларила. Гъосул талихӀалъул къиналъухъ балай, диналъул вацал. Рокъобе бачӀунеб дагӀват. Гьасие помидор охцер жемизе къваран гъолъулъ. Босе, диналъул вацал, хъвазеги хъвай, адабги цӀуне кутакалда. Ассалам лъида доб. Нилъер муфтияталъ гьабун хӀалтӀигун, нилъер рокъобе буго кьун, майила чӀамизе чӀамун кӀалдиб лъуна нилъеда доб къулчӀизегӀаги къулчӀейилабила ккан. Нилъеца цинги щиб абулабги кӀалтӀе рехула, хӀатта ассаламалда ругел лъимал, гьал хӀалтӀула ругел нилъер лъимал, гьазде бицунелъул гьаз, цинги Леналалдаги киса-киреги ругелъул, доба кӀалтӀа дозие лъураб газетайила, хадусалалъ рачӀараб мехалъ добаго батулел. Гъобин исламалъул гъозу бугеб къимат. Амма, диналъул вацал, пенсия бачӀанани гъозие, ялъуни цо зарплата гӀаднаб жо бачӀанани, радал лъабго тӀубаралса очередалда чӀелал тӀоцере босе рукӀинеха. Хал гьабе батӀалъи гъозул ахираталде бугехун бугеб жоялъулги, дуниялалъул рокъоб бугеб жоялдехунги. Цо гьедагӀанго, диналъул вацал, исламалъул жо, цо гьадилан цо сан гьабичӀогун тезе кканани, гьаб заманалда нилъеда лъалаги бугеб мехалъ, нилъ дагьал лебаллъизе кколарели. Доб ассаламалъе, диналъул вацал, нилъеда лъай, нилъеца инжит гьабуниги расги лъунаро, авара нилъее ккола. Доб нужеда ракӀалда буги къиса, лъугьа-бахъин нилъер чанабилеб годалъ букӀара лъаларо доб, доб цо Америкалда ассаламалда бачӀун букӀарабалъул статья. Дида гьанчи гъоб кида бачӀараб гъоб заман ракӀалда гьечӀо, дора кьурдила рукӀарал гӀадамал, Ялъуни гӀадамазда релълъарал жалила щвезде абилеб. Гъозугъав старшияс ва вукӀарав цо бусурманчиясде гьаб буго Къуръан бачӀайин гьанибе. БачӀун буго Къуръан, диналъул вацал. Гъос гъоб аят цӀалун буго цинги. Гъоб Къуръан Аллагьас цӀунизе бугила абура. Щайилаха Аллагьас гьаб цӀунулареблаги абун, бихъизеги бихъун гъобе рехун буго гъозул хӀатӀакье. Гъов чи гъоб рехула бихьарабго, тӀурун вуго гъоваса. ТӀурун вуго. Гъо тӀурулеб определённый бакӀалъе щвараб мехалъ, ракьги багъарун дов гӀадамал гьалаклъун тӀагӀана дулдура. Турциялда иш гъо букӀана. Гьелеха цо-цоялда ракӀалдаги букӀиса. Щиб сураталда батара гъол? Болъоназул сураталда ратана гъол лъеда гъоркь. БичӀчӀунин гьойда. Гъо буго Къуръаналъул тараб адаб. Гьаб Къуръаналдаса босараб жоялъул, Къуръаналдаса бахъараб жоялъул адаб цӀуничӀони, диналъул вацал, нилъедаги хӀинкъи букӀуна. Гьелъ кутакалда цӀодорлъи гьабе. Гьаб диналда хурхараб жоялъул. Гьаб дин буго, диналъул вацал, гьадинаб жо. Къуръанги, хӀадисги. Гьаб буго кутакалда тӀадегӀанаб жо. Гьаб нилъеца гӀодобегӀан гьабизе лъугьанани, гьаб гуреб гӀодовегӀанлъулеб. Гьаб гӀодобегӀан гьабизе лъугьарав чи живго гӀодовегӀанлъула дов. Аллагьас нилъ гьареги, дол асхӀабзабаца, разияллагьу гӀангьум, Къуръаналъулги, хӀадисалъулги, цойги исламалъул хӀукъукъазул доз цӀунулеб гӀадинаб адаб цӀунулеллъун Аллагьас гьареги нилъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Лъазе жоги буго. Идрисов ГӀисаца мадрасалъе 17 000 гъурущ бачӀун буго. Диналъул вацас мадрасалъе 1000 гъурущ бачӀун буго. Диналъул вацас 1000 мадраса, 1000 зарплаталаз. Фатимаца 500 рублебго мадрасалъе бачӀун. Абубакарица буго 5000 мадрасалъе бачӀун. ГӀумарил вас Камилдасан зикру бачине буго, 10 000 гъурущ бачӀун, иншаллагь, нилъеца зикру бачина. Устарбегил вас Ибрагьимги, Ибрагьимил вас Мансурги гьазул рахъалъан мадрасалъе 1800 гъурущ бачӀун буго. А? 3800 гъурущ, саллаллагьу. Дон Баймураду МухӀидиница нилъер ламинадалъул рейсги абуна доб кквезебги. Ва МухӀидин гъоб газелгунни постоянно вачӀуна гъвануе къварагӀараб жо баччизе жого унтун вукӀанги. Аллагь сахлъи кьеги гьесие. Ламинад, цинги лъазаябзе къваран кӀун ламинад кквезе, цинги после рузмана кквезе лъалевщинав чи, цо сагӀаталъ хӀалтӀизе кӀванги, 2 сагӀаталъ хӀалтӀизе кӀванги. Цинги къасилъан хӀалтӀи, жинда кӀолеб заманха, цояб жоялъ гьари буго рачӀайила. Нолъхъов малалас гъов ГӀумарги, Темирги хӀалтӀун доз мачалго лъуна доба лъикӀаб жо нолъ ккуна гъукӀиясго. Цинги Аллагь разилъаги гьездаги, доб рес бугев чи вачӀа, диналъул вацал. Цо кӀиго-лъабго лис лъунайинги доб хӀалтӀи гьабизе после рузмана. Цинги гъоб покраскаги лъуна доба, цинги гъоб хӀанзул васас гьабуна гъоб, Аллагь разилъаги гьесдаги, красить гьабун рагӀалде бахъана нилъер доб. Цо ясаца уборка гьабун бацӀцӀана доб, цо основной жо. Гьездаги Аллагь разилъаги, Аллагь сахлъиялдаги теги гьел. Нилъеца, иншаллагь, гьазие дугӀа гьабила, цин зикру бачина, зикру бачун хадусалалъ, цинги доб нилъер Украиналда ругел диналъул вацал, дозиеги гьаб кумек гьабуралщиназеги нилъеца дугӀа гьабила.